Вәкил ағай, әллә һеҙ ҙә блогер булып киткәнегеҙ ул? Мин әле Инстаграмда башҡорттар төркөмөн ҡарап торам. Ҡатнашыусылар һаны бермә-бер артҡан. Блогер өсөн ундай хәбәр бик ҡыуаныс. Мына һәр бер подписчик, Яҙылыусы. Һәр бер яҙылыусы блогер өсөн ҙур ҡыуаныс. Дуҫтар, һеҙ ҙә әүҙем булығыҙ. Беҙҙең төркөмгә яҙылығыҙ һәм миңә лә яҙылығыҙ. Һәм беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Башҡорттар күплеге һанда ғына түгел, ғәмәлдә лә күренһен. Ҡатнашығыҙ, ҡушылығыҙ, бергә булайыҡ. Хәйерле сәғәттә, милләттәштәр, эфирҙа башҡорттар. Беҙҙең тапшырыуҙың тоғро юлдашы һәм даими тамашасыһы ла барлыҡҡа килде. Ул Ағиҙел башҡорт сәнғәт кәсептәре предприятиеһы. Сувенирҙан алып йорт йыһаздарына тиклем оло зауыҡ һәм күңел йылыһы һалып эшләнә унда. Бүләккә лә ныҡшай булар. Дуҫтар, әйҙәгеҙ, милли кейемдәрҙә беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Иң шәптәрен программаға ла индерербеҙ. Видеоларҙы социаль селтәргә Башкир лайф тамырың ҡайҙан шәп башҡорт тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Сәләм, дуҫтар! БСТ телеканалының башҡорттар тапшырыуы иғлан иткән флешмобҡа ҡушылам. Ниндәй булырға тейеш һуң замана башҡорто? Глобализация заманында йәшәйбеҙ. Ҡайҙа ғына йөрөһәк тә, беҙ һәр беребеҙ башҡорт халҡының йөҙө, вәкиле булғанын онотмаҫҡа тейешбеҙ. Бер кешегә ҡарап, тотош халыҡҡа баһа бирәләр. Бәлки, Бангладешҡа хәҙерге заманда тәүге аяҡ баҫыусы башҡорттар булып, беҙ ирем менән булғанбыҙҙыр. Беҙҙең коллегаларыбыҙ төрлө халыҡ вәкилдәре ине, төрлө ерҙәрҙән килгәндәр, һәм улар беҙҙең башҡорт икәнебеҙҙе белгәс, интернет селтәрҙәрендә халҡыбыҙ, тарихыбыҙ тураһында мәғлүмәт табып, һуңынан беҙҙең менән ошо темаларға һөйләшергә ярата торғайнылар. Тапшырыуҙы Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре Вәкил Хажин һәм Башҡортостандың атҡаҙанған блогеры Илнара Һылыу Рахманғолова алып бара. Илнара Һылыу, әйҙә донъя гиҙеп алайыҡ әле. Ситтә йәшәүсе милләттәштәребеҙ нисек көн күрә, нимә менән шөғөлләнә, шуларҙы ҡарап алайыҡ. Илшат Яҫыбаев һәм Гүзәл Аллаярова етәкселегендә Ханты-Манси автономиялы округына ҡараған Сорғот районының Түбәнге Сартым ҡасабаһында башҡорт классы әүҙем эшләп килә. Дәрестәрҙә уҡыусылар түҙемһеҙләнеп көтөп ала. Лидия Айрат ҡыҙы һәр балаға күңел йылыһын һалып туған телде өйрәнеү серҙәрен аса. Ҡыҙҙар, егеттәр уҡыу менән бер рәттән төрлө түңәрәктәрҙә, ҡурай, баян кластарында шөғөлләнәләр. Сочи ҡалаһында һуңғы йылдарҙа Наурыз байрамын үткәреү матур йолаға үрелде. Быйыл вертолетчик ялбазыһы төрлө милләт халҡын берләштерҙе. Башҡорт кирмәһе бай өҫтәл, милли ризыҡтар менән айырылып торҙо. Тиҙҙән Мәскәү метроһында Башҡортостан һәм Өфө символикаһы төшөрөлгән поезд йөрөй башлай. Был сара Мәскәүҙәр һәм баш ҡала ҡунаҡтары араһында Өфөнө һәм Башҡортостанды танытыуға тос өлөш индерәсәк. Ә Мәскәүгә килгән өфөләр өйҙәрен йышыраҡ иҫкә алыр тип фаразлай белгестәр. Өфөнөң Родина кинотеатрында Мәскәүҙә эшләгән билдәле скульптор, Рәсәй сәнғәт академияһының академигы, Рәсәйҙең халыҡ рәссамы Салауат Щербаков тураһындағы «Минең исемем Салауат» фильмы премьераһы үтте. Олоғайған һайын мин нығыраҡ башҡортҡа әйләнеп барам шикелле. Мин башҡорт булыу менән ғорурланам. Иң ҙур хыялым Урал батыры эпосынан егетләнгән композиция ижад итеү тип белдерҙе фильм премьераһында Салауат Щербаков. Башҡорт донъя хәбәрҙәренең һуңғы ваҡытта иң әүҙеме минеңсә ул башҡорт ырыуҙары йыйыны. Республикала ғына түгел, сит төбәктәрҙә лә ул йәнле генә дауам итә. Уны даими яҡтыртыусы редактор Рәшиҙә Ишембәтова иһә райондан районға йөрөй тора, ҡайтып күренгәне лә юҡ. Яҙмаһын ҡалдыра ла артабан йүгерә. Бик мәслихәт. Йөрөгән аяҡҡа йөрмә эләгә тиҙәр боронғолар. Юрма йөрөү вәкилдәре Баҡалы районында йыйылды. Ҡунаҡтарҙы боронғоса икмәк тоҙ, баллы сәксәк, йор һүҙ һәм моң менән ҡаршы алды улар.
Юрмыйдар башка башкорт кабиләләре кебек үз олысын булдырып яшәгән халык һәм аларның көн итмеше күрше кардәш ырулар байлар, бүләр, елан, кыргыз, катайлар менән нык тыгыз, биләмәләре лә уларның сиктәш. 5-нче ревизия документлары нигезендә авылыбызның 1795 елда 46 башкорт 6 йорт хуҗалыгы белән яшәсә, шулай ук 1816 елда 50 башкорт булса, алар инде 11 йорт хуҗалыгын тәшкил иткәннәр. Халык хәтерендәге мәгълүматлар да бик борыннан барып тоташа шушы вакытларга инде шушы югары очта башкортлар бик күптәннән урнашканнар. Безнең Мустафа авылы инде 2-3 бүленә. Югары очта инде безнең борыннан килгән башкорт ырулары урнашкан була. Түбән очта безнең Казан кешеләре дип йөртелә әлеге көнгә чаклы. Юрмый ыру вәкилләре күпләп республикабызның Бакалы районында төпләнгән. Улар бында Мустафа, Катай, Иске Корыс, Урманай һәм тагыла бернисә авылда яшәй. Юрмыйдар шулай ук Татарстан Республикаһының Әлмәт, Азнакай, Мөслим һәм Лениногорск райондарында ла бар. Йыйында был ыру һәм уның авылдарының тарихы, ерле һөйләштең үзенчәлекләре турында йөкмәткеле сыгыштар яңгырана. Легендар дивизияла Бакалы егетләре лә күп була. Уларның фамилияларын һез инде ошо слайдтардан күрәһегез. Нурислам Мирхайдарович 11 кеше таптым тиһә, мин инде 28 кешене хананым. Был исемлекте яңырту кирәклеге турында бәлки һөйләйдер. Күбеһе уның Бакалы район комиссариатына ибәрелһә, кайһы бердәре инде ибәрелгән башка район комиссариатыннан. Бәлки шуның өчен дә бу хан тәңгәл килмәй торгандыр. Меңдәр төяге Әлшәй районында гайнәләрнең Гайнәмәк, Гайнә авылдары булһа, Юрмыйдарның да бер сарпыһы мең кабилә һирләрендә бар икән. Бына бу минең шәҗәрәм. Уны миңа безнең данлыклы тарихсыбыз, атаклы замандашыбыз Әнвәр ага Әсфәндияров төдеп биргәйне. Был шәҗәрәмдә бына 1702 елгы Үсәкбей олатам ул яшәгән әлеге Әлмәт Мулла авылында үз улы менән бүгенге көндәге Дәүләкән районының Мәкәш авылы территориясына килеп ултыра һәм инде минем олатам Суфиян ул Дәүләкән ерендә туган, уның улы Мөхәммәд Сиддиқ, уның улы Мөхәммәд Рәхим, Абделмәлих, минем олатам Атайым Хашим. Инәйем әти Урманай авылдан и Сасыкөл авылдан чыктылар алар. Бабайларым, как говорится, абиләрем бу җирдә үсеп чыктылар. Но никогда мы не теряли связи с родными и близкими, которые проживали. Мы все великолепно знаем Иске Сасыкөл, Яңа Сасыкөл, Иске Таматак, Яңа Таматак, Иске Урманай, Яңа Урманай. Здесь живут сестры, братья на сегодняшний день на благодатной башкирской нашей земле. Үткән елда гына 11 мартта бик зур шәҗәрә байрамы үткәрелде. Монда инде республикадан бик күп ырулар вәкилләре килгәннәр иде. Алар үзләренең ырулары белән таныштырып киттеләр. Безнең районга килгәндә һәрбер авылдан без инде алып килдек, анда үз авыл халкы үзләренең шәҗәрәләрен алып килде. Әлеге көндә бу эшне без алып барабыз. Балалар белән мәктәпләрдә, мәдәният йортларында без инде концерт лекториялар үткәрәбез шәҗәрә буенча. Йыйында бик абруйлы зыялылардан торган Юрмый ырыуы совет оештырылды. Ырыуның гербы расланды, йыйын үткәрү хукугы Гайнә башкортларына тапшырылды. Сезнең менән бергәләп безнең ырыуыбыз турасында мәгълүматларны тагын да ныграк өйрәнербез. Шәҗәрәләребезне ныклап барларбыз. Һәм район территориясында яшәгән башка халыклар менән дә татулыкта, тынычлыкта эшләрбез. Вәкил агай, яңырак миңа Америкада яшәгән бер танышым нимә ул асабалык дип һорау язды. Мин уга Төньяк Америка индеецлары нисек үз ердәренә хуҗа булган, башкорттар да шулай хуҗа. Тик башкорттар ердәрен хаклап калган дип язып ибәрдем. Дөрес әйткәнһең. Асабалык турасында ентекләбрәк студия кунагы Илнур Илдусулова әйтеп үтәр. Әйдә уны каршы алайык. Илнур Илдус улы Бүләков, тарих фәннәре кандидаты.
Рәсәй Фәндәр Академияһы Өфө федераль тикшеренеүләр үҙәгенең Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында өлкән ғилми хеҙмәткәр вазифаһын башҡарыусы. Ғалимдың ҡыҙыҡһыныу даирәһе. 17-18 быуаттарҙа Өфө өйәҙе менән идара итеү системаһы, идара итеү өлкәһендә Алтын Урҙаның дәүләт традициялары, Башҡорт йәмғиәте. Әйдәгеҙ сәйсеп ултырығыҙ. Илнур Рустам, Башҡортостандың рус дәүләтенә ҡушылыуына нисә быуат үтһә лә, уның тарихы һаман иғтибар үҙәгендә булып ҡала килә. Беҙҙең ҡушылыуҙың ниндәй үҙенсәлекле яҡтары бар? Шул турала әйтеп китһәң ине. Башҡорттар рус дәүләтенә ҡушылғандан һуң батша хөкүмәте башҡорттар менән идара итеүҙә, Башҡортостан менән идара итеүҙә Алтын Урҙаның ҡайһы бер дәүләт принциптарын, традицияларын ҡабул иткән һәм уларҙы актив файҙаланған. Мәҫәлән, ундай принциптар араһынан беҙ башҡорттарҙың монгол дәүләте составына яки рус дәүләте составына кереү процессын алайыҡ. Башҡорттар үҙҙәренең араһынан вәкилдәр сығарғандар һәм улар илсе булып Мәскәүгә барғандар. Шулай уҡ мына шәжәрәләрҙе алайыҡ. Мөтән бей, майҡы бей, тип әйтәйекме, алар да илсе булып башҡорттарҙан монгол ханы Сыңғыҙға барғандар бит инде. Һәм үҙҙәренә отошло ыңғай шарттарҙа дәүләттең составына кирип киткәндәр. Миҫал итеп килтерергә була, рус дәүләте составына шундай уҡ принциптарҙа барып кергәндәр башҡорттар. Улар үҙ ерҙәренә аҫаба халыҡ булып тороп ҡала. Шулай уҡ батша хөкүмәте лә үҙенең яғынан шундай талаптар сығара инде. Улар башҡорттар яғына инде үҙ иҫәбенә батша ғәскәрендә хеҙмәт бурысын үтәргә тейеш булалар һәм батша ҡаҙнаһына яһак түләргә тейеш булалар. Бына шундай уртаҡ принциптар булып тора инде менә. Ҡушылыуға бәйле һаман да бәхәстәр күп, тарихсылар әле булһа ла бер фекергә килмәгәндәр бит инде. Нишләп улай ул? Бәхәс дип әйтеү ҡыйын инде ул аны. Ошо процессҡа икенсе ҡараш дип әйтһәк, отошлараҡ килеп сығалар ул. Ысынлап та менә ҡайһы бер рус ғалимдары, күпселек өлөштә сит ил ғалимдары ысынлап та башҡорттар рус дәүләте составына оҙайлы һуғыш бәрелештәрҙән, һуғыш һөҙөмтәһендә кирип киткәндәр тигән фекергә килгәндәр. Минеңсә, улар һан яғынан сикле булған сығанаҡтарға нигеҙләнеп яҙғандар уны. Аларға менә улар башҡорт шәжәрәләре, легендалары менән таныш түгел бит инде. Улар тел менән иркен файҙалана алмағандар башҡорт теле менән. Һәм шуға алар шундай фекергә килгәндәр. Килешеү шарттары буйынса башҡорттар ниндәйҙер өҫтөнлөктәр алғанмы? Әлбиттә, ундай өҫтөнлөктәр булған. Әйтеп үттем бит инде менә һеҙҙең баштағы һорауҙа. Башҡорттар рус дәүләте составына кергәндә үҙҙәренә отошло шарттар булдырғандар. Аҫабалыҡ хоҡуғы бит инде үҙ ерҙәренә. Шулай уҡ суд системаһын алайыҡ. Ул суд системаһы шәриғәт ҡануниәтенә нигеҙләнгән. Тик шунда ғына айырым әйтеп үтергә кәрәк, ауыр енәйәтселек ҡылыу һәм ер буйынса килеп тыуған бәхәстәр, ул әлбиттә рус хөкүмәте вәкилдәре тарафынан хәл ителгән. Ә башҡа низағтар, улар шәриғәт буйынса башҡорттар эсендә үҙара хәл ителгән. Шулай уҡ башҡорттарҙың киң автономиялы һаҡланған, ул башҡорттарҙа менә йыйындарҙың һаҡланыуында күренә. Шулай уҡ элекке бейҙәр хәҙер старосталар булып киткән, улар да шул үҙҙәренең ролен юғалтмай һаҡланып ҡалған. Әлбиттә, быны абсолют монархия хөкөм һөргән илдә быны күҙаллауы ҡыйын була. Һәм ысынлап та менә 18-нсе быуат буйына беҙ күрәсәкбеҙ. Батша хөкүмәте реформалар үткәреп, был ҡайһы бер үҙидаралыҡ принциптарына сик ҡуя. Йыйындар бөтөрөлә, старосталар, улар урынына старшиналар килә, һәм улар билдәле бер мөҙҙәткә тик урындағы властар рөхсәтенән генә тәғәйенләнә башлай. Шулай уҡ суд системаһы ла әҙерәк сикләнелә. Һинең ҡарамаҡҡа, башҡорттарҙың батша заманындағы ниндәй хоҡуҡтарының сорогы йәки мөҙҙәте әле үтмәгән? Һаҡланған шундай ниндәйҙер ҡарар ҡалған микән? Бик тә ҡыҙыҡлы һорау. Алдағы һорауҙарға яуап бирҙем бит инде. Анда башҡорттарҙың рус дәүләтенә кергән саҡтағы шарттары яйлап-яйлап сикләнелә килә. Кәмеүгә бара. Кәмеүгә бара. Ул менә мәҫәлән үҙ идаралыҡтың яйлап юҡҡа сығыуы бит инде.
Йыйындарның юкка сыгуы, шулай ук дин өлкәһендә лә әҙерәк кенә булһа ла сикләүҙәр барлыкка килә. Мәҗбүри хеҙмәт артабан бөтөнләй кантонлык системаһы кертелә бит инде. Шулай итеп, төп шарттар алар үҙгәртелә яки сикләнелә. Совет дәүләте башҡорттарҙың урыс дәүләтенә кереү шарттарының иң мөһимен асаба хукугын юкка сығара. Ер тураһындағы декретты баҫтырып, шулай итеп асаба хукугы юкка сыға. Инде бүгенге Рәсәй дәүләте үҙен Совет дәүләтенең варисы тип һанайды юры. Рәсәй империяһы канунияты беҙҙә ҡулланылмай. Шулай итеп, башҡорттарҙың урыс дәүләтенә ҡушылыу сағындағы өлгәшкән шарттары бүгенге көндә юк дип иҫәпләргә була. Илнур Рустам, һиңә бөтә тамашасылар исеменән ҙур рәхмәт. Тикшеренеү эштәрендә уңыштар теләйбеҙ. Үҙеңә һаулыҡ, оҙон ғүмер. Мин Бүләков Илнур Илдус улы булам. Тамырҙарым минең Учалы районынан, Өфөлә тыуып үҫкәнмен, Тиләү ырыуынан буламын. Һәм мин башҡорт булыуы менән ғорурланамын. Әйҙәгеҙ тағы ла селфи төшәйек. Йылмайығыҙ, камераға ҡарағыҙ. Матур төштөк. Рәхмәт һеҙгә. Илнара тағы шул телефонға текәлгән. Бына заман сире. Беҙҙең бала саҡ ҡайһылай бәхетле булған икән. Көнө буйы урамда уйнай инек, уға төшә торған инек. Эйе, күк зәңгәрерәк булған, йылға тәрәнерәк булған. Балыҡлыраҡ ине. Һеҙ беләһегеҙме, миңә уҡтан атышыуҙа ауылда тиңдәр юҡ ине. Улай ғына ла түгел, хатта янды ла үҙебеҙ эшләй инек. Булыр, саялығың бар булай. Шул уйындарды кире ҡайтарырға ине. Баланың сәләмәтлеген нығытыуға, зиһенен үҫтереүгә йоғонтоһо бик ҙур бит уның. Киләһе сюжет тап шул хаҡта. Біздің ата-бабаларыбыз 50 метрдан турғайға тидіре алғандар, 100 метрған көгерсінге тидіре алғандар. Ошолай 2 бармақ менен тартып, аталар була инде. Көзгә хатты или ҡолаҡ хатты тарталар да. Шуға ушы жест біз біләбіз Виктория деген Виктори тидер табеда. Теге һуғыштан ҡайтҡанда уҡсылар нисек ҡайттығыҙ тия, ошо бармаҡтарын күргәтәләр. Бармағын ния күргәтә, әгәр дә ул пеленгә эләкһә, уларҙың бармаҡтарын ҡырҡалар. Уҡтан атаямаһын өсөн. Былай ғына атып булмай. Башың эштәргә тейеш. Нисек күҙәргә, ҡалай итеп самаларға, интуиция тейбез. Ҡулың тартҡанда эшләй, арҡа мускулдары эшләй, был ҡулды тотоп торабыҙ. Мускулдарға көс төшә. Иң шәп сифаттарының береһе ул күҙ үҫеше. Күп кеше минең күҙем яҡшырҙы дигәнде мин ишеткәнем бар. Психологик яҡтан теге мейе бушай, баш бушай. Баш бушай, сөнки беренсенән һинең бөтөн концентрацияң уҡ тартыуға, күҙәүгә, нигә йүнәтелә, баштағы алама уйҙар сығып бөтә. Релакс, психологик разгрузка. Шунан да һәйбәте юҡ. Ян эшләү бик уҙайлы процесс. Һәйбәт янды 3 йыл буйына эшләгәндәр. Һәм ян эшләүсе оҫталар бик билдәле кешеләр булған беренсенән, икенсенән бик оҫта, өсөнсөнән бик бай кешеләр булған. Сөнки бер яндың хаҡы 3-4 ат тырышлыған. Ҡырғыҙ ҡаҙаҡ далаларына бер янды беҙҙән килеп алғандар. Сөнки Орал эшләү тимер менән булышы буйынса башҡорттар әлбиттә алда торғандар. Башҡорттың яны ҡыҫҡаҡ ян, сөнки ул һыбай һуғышҡан бит инде. Йәйәү йөрөп тә ятмағандар. Көслө булған, ҡаты булған һәм бик яраҡҡа атҡан. Һунар яны булған, оҙон яндар булған. Германиялығы Шварца ҡалаһында, ауылында мәргәнлектәрен күргәтәлер. Ул шпилдә һаман тора бит инде. Мына егеттәр барып алтын уҡтырып ҡайтҡандар. Ул юғарыла тора бит инде. 100 метрдан ашу ара тиҙәр бит инде. Ул шпилдә бик ҙур да түгел. Шунда ҡалай һалып самалап тейҙереүе, ул үҙенә күрә түгел оҫталыҡ, үҙенә күрә түгел мәргәнлек. Мына ошондайыраҡ форма, был дөйөм эшләнеп, уйлап эшләнгән формаһы, мына был орнаменттар төшөрөп эшләнгән. Бына ла шул башҡорт янының икенсе моделе, шул Асафандыҡы.
Бұныһы әлеге әйткән Көміртаудан Илдар Искәндәров деген егет үдебездең егет эшләгән ян бір Салават деген модель. Бұл да шул башкорт яны. Ислам динендә әлеге хадис бар. 4 әйбер өчен енгәндә бүләк алырга була. Ат сапканда, һауда йөзгәндә, көрәштә һәм ук атуда. Ярышта катнашуы сүннәт, ук атуы сүннәт, һәм шунда катнашып бүләк алуы хилаф түгел, бу сүннәт инде. Язмаларда башкорт угы 3 канатлы, 4 канатлы бар. Мына 3 канатлы, күпте күргән инде бу ук. Мына 4 канатлы. Мына булар Түркия канатлы, мына Кытай күркәһе, мына башкорт күркәләреннән алынган канат була инде. Мына калдыкы. Матурлыкты күреп, матурлыкты баһалай белгән безнең ата-бабалар. Шуга минем уемса киемдәрле зауыклы матур булган. Шуналар бик артык әйбер йымайынса, шул табигать балаһы булып, көнне көн җиткереп, гармониялы яшәгәннәр. Шул вакытта бар күргә ине дип бер хыял йөри инде. Безнең копайырларыбыз, эпостарыбыз, халык иҗады, безнең биюләребез, йырдарыбыз, безнең эшләнеп ата-бабаларыбыздан калган, безнеке башкортлыкка дип калган күп әйберләребез. Баш югары горур сөйп, әйе, безнең ата-бабаларыбыз шул хәтта афарин булган, зауыклы булган, акыллы булган, алар матур итеп яшәй белгән һәм безгә ошондый тормыш калдырганнар әйтә алалар. Ух, шәп тә инде ошо Рәис агай, хатта ук хадактарды ла матур итеп бидәп куя. Беләһеңме, башкорт халкының тарихын, көн күрешен өйрәнүселәрдә сит милләт вәкилләрен тагы нимә хайран калдырган? Киемдәрдең сагыу, түшелдерек, хакалдагы аксанларның күп булуымы? Уныһы ла булгандыр бәлки, ләкин улар башкорттар яшәгән җирдәге һәр тау, уба, елга, хата таттың да атамаһы һәм уга бәйле данлы легенда риваяты булуы окландыра. Ул гына ла түгел, меңдән ашу йырыбызның үзенең тарихы, үзенең легендаһы бар. Әйе шул, авылдар тарихы гына ла тотыш энциклопедияга тырышлы. Укый башлаһаң, әллә нинди яңалыктарга юлыгаһың. Алмагы мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы менән сыккан ардаклы шәхесләр турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Тәтеше районында урнашкан иң ардаклы башкорт авылдарының береһе ул Иске Соқыр авылы. Авылга Ирәкте ру башкорттары нигез алган. Заманда авыл Ирәкте ерем исемдәре менән дә билдәле булган. 12-нче бат адагында Яңы Соқыр авылы барлыкка килгәндән һуң хәзерге исемен йөритә. 20-нче бат башында Иске Соқыр авылында мәсҗид, мәдрәсә, мәктәп эшләгән. Әйткәндә, Ирәкте башкорттары тарихи шәхесләре менән дә дан тота. Майкы бей нәселеннән булган Ирәкте башкорттары башлыгы Исәнхан 16-нчы буатта Төньяк Башкортстандың тулы хокуклы хакимы була. Исәнхан Байкы, Балыксы, Гәрәй, Ирәкте, Кайпан, Тазлар, Ураныру башкорттарын бергә туплай. Уларга ныклы терәк була. Ардаклы башкорт ханның кабере бүгенге көндә нәкъ Иске Соқыр авылы эргәһендә урынлашкан. Ирәкте башкорттарының данын 19-нчы буатта Иске Соқыр авылынан сыккан ардаклы суфый шагыйрь Гали Соқыры югары үрдәргә күтәрә. Уның 100-гә якын әсәре хакланган, 10-га якын китабы басылып сыккан. Гали Соқырыйның улы Гарифулла Киеков та үзен ардаклы башкорт мәгърифәтчесе итеп таныта. Үзе ачкан мәдрәсәлә балаларга хабак бирә. Тарихи документтар һәм башкорт риваятләре нигезендә башкорт халкының тарихына, Ирәкте руының барлыкка килүенә арналган Башкорт тарихы ва Ирәкте нәсәбе исемле хезмәтен яза.
Гарифулла Кейеков башкорт телен, башкорт тарихын ныклы күтәргән шәхестәрдең береһе була. Ул һәр сак мин тас башкорт телендә язам дип үзенең милли булмышын һыдык өстенә алыр булган. Халкыбыз тарихын өйрәнү генә түгел, ел язмабызда лайыклы, данлы биттәр менән баетуда замандаш милләттәшләребезнең мөкаддәс бурысы. Менә шуны онытмайык. Әйе, киләсәк ул һинән, минән башлана. Безнең флешмобта әүдемрәк катнашыгыз. Башкир лайв тамырың кайдан, башкирым быть модно дигән хэштегтар менән видео язмалар халыгыз. Киләһе сорашканга тиклем һау булыгыз. Хушыгыз.